akan nongkrong di sini. Sementara aku mancing, tapi ada orang yang lagi nyetrum. Gimana ini pihak yang berwenang ya di daerah mana ini Om? Patokerjo, Ponorogo, Kecamatan Kabupaten Kebumen. Oke, saudara-saudara, mohon perhatiannya pihak yang berwenang ya. Terima kasih. Tuh, tak close up-nya ya, tak close up-nya ya. Tuh. Dapat ya. Aku yang nggak dapat ini, nggak dimakan. Oke.